Ég heiti Dóra Björt Guðjónsdóttir og ég alin upp í Elliðaárdalnum í Reykjavík. Ég menntuð í heimspeki og alþjóðafræðum í Oslo og Berlín. Og ég flutti heim 2016 og hef búin að taka virkan þátt í tveimur alþingis kosningabaráttum með Pírötum og hef lært mikið af því. Ég mjög upptekin af gildum eins og samráði, sjálfsákvörðunarrétti einstaklingsins, gagnsæi, og við leggja áherslu á áframhaldandi opnun stjórnsýslunar og ég upptekin af aðgengi allra að upplýsingum og aðgengi allra að lýðræðis samfélaginu okkar og öll þessi gildi tvinnast saman í kjarna hugsjón Pírata lýðræði. Og ég tel það vera mikilvægt að við leggjum áherslu á aukið samráð við hagsmunasamtök, til dæmis í málefnum fatlaðs fólks, af því að með meira samráði og með meira lýðræði þá tel ég að betri ákvarðanir verði teknar, peningar betur nýttir og færri mistök gerð. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að tala þessi mál. Auk þess finnst mér mikilvægt að við Píratar stöndum með okkar frjálslyndu gildum sem að snúast að því að frelsi einstaklingsins eigi eingöngu að takmarkast við frelsi annarra. Og það eru sumar reglugerðir hérna í borginni sem að mætti endurskoða í því ljósi af því að það mikilvægt að styðja við menningar grósku og nýjar hugmyndir og ekki takmarkaðir bara með einhvers konar íhaldsemi eða fordómum þeirra sem eru að búa til stefnu eða reglugerð. Þannig að já, þetta eru kannski helst þau mál sem að ég vil tala í borginni.